Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Singhason constituency ke parlo rongphong arong along em omor sing tiso panung kukason si thekponlong. Lason si Singhason constituency ke parlo rongphong arong along langhin pen kahilo kilometer krei sik ake hilo arong along thangnat kaching thor abar sai avi pin lapen pipon pepin lang lapen kenang sot kachileng atowar lapen me lang he hui pusitami ajat abar sai kelong dunde det ajok ningdok si ronga sarpen nang pachini dun. Lapen rongphong along nangkabochi 1946 pensi bangso arong along rong chokim ponlo lapen penang an 76 years an nang plengtanglo bonsitami Karbi Anglong Autonomous Council em omorsi tiso non puanta kapaching thorpon abar sai avi pinlang pusi rong asar men singteron ahin pen pherang kya thingno nang pachini don phuloni pen oru ningti kathar Karbi Anglong News non nili dak ke do ke Singhason constituency ke parlo rongphong pa adim long sidolo to lapu ke la ke langhin constituency parlo lo lapu pu a hoi dak rongphong Singhason constituency ke parlo la so dim rongphong pa adim long sidolo la sidak ko an kaching thur thema nili tum therang ke abitung tum nang humri pen dak nili tum therang ke tum arve arni charsi lun pen pini dak nili tum nang humri pen an ke hilo dak kilometer da kre isi lapuson da sosia dim nilitum nang humri si dak tini nilitum la sorong phong po arong long sidolo da ke omor sing tiso alang li da ke parlo adim long sidolo la si non dak lang dam pus tame isi iskor dak tame isi iskor do la ke dak establish ke la ke 1986 aning kan ben dak establish anta thang amu pawang vedet ason si dak ke pamanet lo thi rengjeng ason si ke paman pon lo la so iskur bangke la iskur pustame la pen apis tame ro ongrup ke paching thur la puson tame dake nilitum nang ki humri pen tame nilitum penang o arata tum pen chingki che than pon bomlo hola so dhus tame nilitum thek pon long lo ni tum ke chingki che than long tame la puson dak rong rup kaching thur sarkar pen ke long pon pesi ke ong pon nang dak bar ti bar so hem pene ki jun daga Georgian mission la puson ice cream tame chodengun long wang we pinlang daga nangkele isi sarkar pe nangkele ke meri hing la puson si thekpon long lang hemso la puson tame alang litum long pon pe pinlang la so Singhason constituency ke parlo long ke la si alang litum han jinsu meme la so puthake nilitum nang ki humri pen tame towar me lang kawe pirthe dak baribit kawe la puson si nilitum thek ponlong dake pinang o arong dake don thong kep so se arong ahem tu natum do ke chobuche ahem tum do la sitame pini arni sitame la so putake sarkar arideng long sitame la puson kerap pini la puson sarkar atum along la puson kaprek akerap sitame long lepinang la si isi pen ke mathadam pute mekri buprup ason dak rong phong po adim long ke alang litum ke dake jangre so puasono lapuke ho lapuke langhin kondensi lo non dak nang chi yok chok dak angbong nang ke doke la so dak ke Singhason kondensi lo la se ho lapu aber langdam pulote ho puke langhin kondensi lo la se lapu athak pulo langdam pulote la dak erong wet lo dak Singhason kondensi ke la so aputhak ilitum penang o adim nilitum lang charhip pon nitum la dak do ka thak ke sung ke boy tuwar ka vi pendak ke dam ke lang mi ka vi ayo ni nitum pa an ke sung ke boy nitum phala sarkar sor lang tum ta non di kana che nitum phana ka dang ni nang li ni lang tum nang ko ni ya thek u den hola si ini na lang ya phani tum ta la si chuni ri lo lang tum phan si don alang ni tu dam rong hang doktor tu dam hang halai tum tu lo an si tum atok an phan nang lang hi phan si ni tu chuni ri luแต่นี่ตุ้มล้างมีกาวีที่เฮมซีอาวีเฮมซูกาวีอันนี้ตุ้มปันตะนนเนี่ยตุ้มดักรองพงมอนเตอร์รองเอ็ดพีสก็รองสตามีนี่ตุ้มนนอยู่ปอนดรีวาตาวีอุสมาร์เก็ตดังเทวันลูกชายเลยเฮมตาอยู่บาดพี่เฮมอาวีบาดโซเฮมอาวีอันนี้พนันเด็กสิบเอ็ดตะกาวีเป็นพี่ที่ลูกที่ตุ้มที่ดังพันตาพลีพวกกาวีละอารามตลอดอารามพันนะปราบิภาษีตุ้มจะมีรูปลูกนั่งด็อกเตอร์ไปดังภาษีอินอันทั้งสี่อันที่ต้องก่อน nang litum da kopi konstituensi si nang litum na parlo pun Singhason constituency non ke litum Singhason constituency singa parlo lo sta litum langhin constituency
bong du kok lo ni nang lang hin kontin siang bong tan te phanang tang rap phe siang so kon se tang rap re amai tung kang bong du kok lo na kon da tra ve da lo ni tum pan ke du ke thak ke sung ke boy ni pen ke sung ke boy phanang phe ke su ke kon ni ke silang ta jim lo phe lo sitami ni tum tuwar ke nu e ke dam ke wang ke pen kos tu ayu phe lo so lo tami e sar eng saru tami ke bi piramin tum ke silang ke dam je phanta pan tuwar ke nu lo ni tum pan kis thak kisung ni tum an so sin an sin tum phan nang ke lang ya phan sin ni tum chumi lo man tuwa ta min phan lang li pe ni tum rong si ru si si tum chi bi ki thiak le mang phat pen ni tum chi rum pet na si tuwa ta ni tum chi pang thai lo tuwa ta ni tum hut lo chi bui lo an si tum non chi dam chi wang mi lu na si la pan lo sa le nale tu marong don ko andu labang so rong pong lo don in ko ra ne kep du ni tum rong ke ko rener ke don ko ra ne kep du te la ningkat ko an se nang li tum la so rong ka chu bu che ba ni tum la sorong ka chu bu chi ke ni tum ke ni kan chi ke da trok ni kan pe ni tum dak rong phong na de cheng le montron ni ku montron rong ku rong na chi kim cheng le da la an arta dolo ta na ta do lo asi ni tum mang ke ho aprang ten tame la puson singhason competency si nang parlu pon bom la sinason contingency sina pa lo bom lo ha ni sinason contingency mane Karbi Anglong non la contingency ke thak cheng man haron ji ti so a hotel ni phan te da sinason contingency na pa lo ta haron ji ti so ni betan ke phan thang krap ta bi ni tum mang ke pan le ni tum mang ke Hamren constituency ke parlo wothat langso kolonga irrigation IB near main market adung het APHLC women wings ke sengpon labang somai ke sengpon lake APHLC sopin so kache song thip along APHLC women wings soarlo asong atumta je song dun thip ji lapen arjab dun thip ji kache song along klam along APHLC original political party along hemprek long letek nelitun sang sepu akemang pen arjab dun thip ji busi labang somai along pen jongpon laben labang soang maya long APHLC women wing soarlo arpu kimi kache pekpon lake ake haipi sangpi eknis bepi president APHLC hamren constituency ake haipi sangpi gresita rangpi general secretary APHLC hamren constituency lapen arpu kedo an penang an ki pekpon lo lapen APHLC central along ten constituency lapen apolling station tin penta ongdong pen manteng alohi pen kache tongdon lake ake hai bikrom hanse president APHLC wothat langso LAC avijeti mong president bithung constituency Chesongbe youth president Kopili Moniram Teron president APHLC Hamren constituency Longki Be advisor Hamren constituency Sangpi Risika Milikpi cultural secretary APHLC Hawargehat LAC central women wings working committee member Sangpi Jelina Ingtipi Basapi Amai Hawargehat Lapen Hawargehat LAC member Sangpi Nirola Bepi secretary APHLC women wings Hawargehat Sangpi Junaki Tisopi president Hawargehat women wings Sangpi Rani Teronpi organizing secretary Hamren constituency Sangpi Kajerong Pipi advisor Hamren constituency Sangpi Rose Lengpi media cell Hamren constituency Sangpi Rita Kramsapi APHLC central women wings working committee Karbi Anglong lapen NC Hills labangso amai in samjin pen mai pachun ponsi ke jutsi kachoro alam thek kache tongdo an aphan sitami pipajer pon pen labangso amai pajut ponlo news desk report Karbi Anglong news Sar iktok bi arong ame karke sopar pikajok EM lapen CEM atuma phan kerap kachohang Fuloni ahithi pen kahelo kilometer krepli sose Fuloni constituency ke parlo sar iktok bi arong along mela rong pharpi puwa sarpi keso kapangji penang arni ding piklo lasila bangso keso kachilangji aphan tangka maha akhiadat antaka dori det ajok pherang kya thengno EM kangbura ki lenglapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr Tuliram Ronghang atuma phan nangra vekta busi choningri pedupon Fuloni pen oro ningti gathar Karbi Anglong news habiti so de dakarong ke ha sa to biro ente lapu ilipi keso komentu bensi keso pena ajer ding no ma hopta thomak do podi kopi keso lo je na sini panding sonnam do ja non ma ke thorone del hade keso banga men ke ko sonone mila rong harpi hade nang di bangke acho bitu su o achore glu chawla de dela so ga keso puthak na tum se ke chelang dim ponlong lo ma
pon iglong ela นนปันตะ non ponda เตละแดกฮาวารลองสิกเชลังเฮมซอนนั่นตุมันดูมาจอยกีเป็นเตบอกเตไรซอน ave สิกเชลังเฮมมันพูดอะเว ave เตนนพูดอะปนลองเลยลังจอกฮบตาเกทอมบักตัวพอดีเกสุบัง oh doi tu กูพิปัสนั่นเลยตุมนนพูดนะเกสุพันสิกลังเดียวอันปนไปเดล mana ni ta chino na dalu เตดักนั่นเลยเฮมตุมสุมารตั้งแกโดนเนวิน sumar bang pli penso sumar bang ni sumar bang ni เตนังลิกนอนก็มาท่าเกสิกเชลังเฮมปนจีปุสิมาท่ามาแต่ปนเปลอกสิมาท่าเรา ni ge pon thek det po jo kirbata wi det ke เตดักตุมลองเตบอกเฮ็ดนอนก็ให้ BGP เป็นก็จะต่อยดุนก็ให้ตุมลองกังบราคิลิงโด EM อังมีพนังลิเป็นนี่ก็ชุนิงรีปอยน์ซอนโดมา ni cheneng ge mene la pu iglo ni li kirbarang da bin son det เกสโซเชลังหันบาร์นารับนซอนเต oi mana hi peni pocket roke ba son Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang re-election aputha kaning jever ajok ra tatum kamanghu Karbi Anglong along re-election dojima avema pu alam the penang an ara tatum chethani sai alam si non malom thek ponlong athe Karbi Anglong Autonomous Council kachari ponbom CEM Dr. Tuliram Ronghang kedam tang Karbi Journal Festival ahut setami kaningje pondokok aphis setami puthot Karbi rong asar atuma phan kedam tang preni phaing korai CR ni appointment aloki pike pajar amaya long setami puthot re-election aputha kaningje ponthu dokok ajok Karbi Anglong ara tatum kamang hupon lapen ahok pet election dokok jima pusi chethani sai news desk report Karbi Anglong news Long si re-election do kok pelong den epra masin de kituliram mahang penciri jain daji awakalam lo re-election ya velo mat radhan ka pamang hulo mat Karbi Anglong Autonomous Council kachari bom jong le chari lo nora ko ke tum tim Karbi Anglong tum chari lo re-election do tetike la si re-election do tetike ko ke la tim Karbi Anglong kachari atu bolong sin